Это основополагающий аспект веры и необходимый элемент всего знания, включая единство таухид Аллаха. Включая единство таухид Аллаха. Аллах сказал в своей книге: Он сотворил все сущее и предопределил его бытие до мелочей. Аль-Фуркан. Мис а жиӏахэр псори, а жиӏа дыдэхэр иджыри зэ къытригъэзэжурэ, мыбдежым де аргуэру зэ къызыщӏигъуэжри, мис а жысӏар иманым и лъабжьэ, и лъабжьэхэм щыщщ, рубубиеми щыщщ жеӏэ. Рубубием зэрыщыщыр пщӏэжрэ? Аллаху Теалэм и тэухьидыр щыуэ дгуэшатэ, абы щыщу а рубубие жиӏэм къэдэрыр щыщщ жытӏауэ щыта. Аращи, Аллаху Теалэ уи фӏэщ хъуным щыщщ къэдэрри уи фӏэщ хъуныр. Мыкӏэ къэдэрыр езыр щхьэхуэу иманым и пкъыгъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм зэрыщыщри дощӏэ. Иужь дыдэм лӏо жиӏэжыр. Еще он сказал: веление Аллаха является решением предопределенным. Аджа. Горе тому, кто враждует с Аллахом из-за предопределения, и кто со слабым сердцем пытается охватить это своим разумом. Он сбит с толку своим представлением, ищет сокрытое то, что никогда не может быть открыто, и становится грешником, говорящим лишь ложь. Аращ жиӏарэ къыщӏытригъэзэжри жытӏа иужьым де шхыдахуэ уеблэмэ жиӏэ фэуэйлун, уейл хьэрыпым жиӏауэ щытмэ, ӏуэхум ущигъэшынэпэнурэ ар гъуэгумыгъуэм техьащ жыпӏэ хъуну. Мис апхуэдэу къэдэрым теухуауэ Аллаху Теалэм пэщӏэувэну, едэуэну бгъэдэува жери икӏи. Абы зыми фӏы хиха, мис Иблис ауэдэу и ӏуэхур зэригъэжьауэ щыта, Иблис пэщӏэувэжауэ щыта Аллаху Теалэм а къигъэщӏам теухуауэ, къыщӏигъэщӏам теухуауэ, езыми кърищӏам теухуауэ пэщӏэувэжри мис и натӏэ хъуа. Ара къэдэрым теухуауэ ат-Тӏэхьауи рэхьимэхуллахь къыджиӏэр, ауэ сэ иджыри зыгуэрхэр щӏыдгъужын ара? Дэрс кӏуам къыхэдгъэща упщӏэ зыбжанэ тӏэкӏу нэхъ ӏуэхур зэхэха хъун щхьа жытӏэри икӏи и купщӏэр а ӏуэхугъуиплӏу зэрызэхэлъра мыр зыгуэркӏэ къыбгурыӏуэн, зыгуэркӏэ си акъылым зригъэзэхуэн жыпӏэу зыгуэр ухуейуэ щытмэ, нэхъыбэ дыдэу сэбэп къыпхуэхъунухэм ящыщщ а щӏэныгъэлӏхэм щӏэныгъэм теухуауэ уегупсысын, щӏэныгъэ зэрызэхуэмыдэр. Цӏыхуитӏ я щӏэныгъэ зэрызэхуэмыдэм щхьэкӏэ зоныкъуэкъухэр, зым адрейм, зым жиӏэ адрейм къабыл ищӏу, къыгурыӏуэӏыми, хузэгъэзахуэӏыми. Дэ Аллаху Теалэм ди щӏэныгъэмрэ абы и щӏэныгъэмрэ зэдгъапщэу щытмэ, жыжьэрэ гъунэгъуу зыбгъэдыхьэххэӏыми, къыдгурымыӏуэр куэдкӏэ нэхъыбэ хъуну, къыдгурымыӏуэр куэдкӏэ нэхъыбэ хъунущи, абы щхьа дыныкъуэкъуэн хуейуэраӏым, атӏэ сыт? Къыдгурыӏуэӏым жытӏэу ди зэфӏэкӏыр къыдгурыӏуэжу ди пӏэ дитӏысхьэжын хуейуэра, ди мыӏуэху зедмыхуэн хуейуэра. Ар аращ. Адэкӏэ Аллаху Теалэм фӏыри ӏейри иухащ щыжытӏэм и дей. ӏейр Аллахьым къыбгъэдокӏ. Жытӏэну дыхуиткъым. Абы щытмэ Аллаху Теалэм ӏейри фӏыри иуха щхьэкӏэ фӏыр щыӏэну щӏиухар, ауэдэу щӏищӏар, абы зыгуэр хъер гуэр хэлъщи ара. Тэмэм, ауэдэу къыдгурыӏуэн зэрыхуейр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏэу щыта, уэщэрру лейсэ илейк, ӏейр, фӏейр мыхъумыщӏэу уэ уэпхаӏым, жери, уи дей нигъазэӏым, жери. Аращи, мис абдей тӏэкӏу тэмэму къыдгурыӏуэну Аллаху Теалэм фӏыри ӏейри иухащ щыжытӏэм и дей, ӏейр Аллахьым къыбгъэдэкӏыура. Атӏэ Аллахьым иухауэ хъуар хъейр, фӏыщ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, ӏейуэ щыӏами, фӏы гуэрым епхыжауэ щытщ. Мыхъумыщӏэ сэ сщӏэрэ зыгуэр щыӏэу щытмэ, ар фӏы гуэрым епхыжауэра. А жыхьэнэмэ дыдэрикӏи, а иблисри щӏыщыӏэм, ари фӏы гуэрым епхыжауэ щытура. Сыт жыхьэнэмэ къыщӏигъэщӏар Аллаху Теалэм? Нтӏэ, димыгъэкӏуэн щхьэкӏэ, абы дыщигъэшыну мыхъумыщӏэ димыгъэлэжьын папщӏэ. Цӏыхуфӏу, цӏыху пэжу, цӏыху къабзэу мы дунейм тетын папщӏэ. Ара зэпхыжар, аращи, абы тӏэкӏу щхьэщыхауэ къыдгурыӏуэн хуейщ. Къэдэрыр уи фӏэщ хъунумрэ уэ пхузэфӏэкӏыр пщӏэнумрэ аитӏур зым адрейм зэран зэрыхуэмыхъур икӏи ари къыдгурыӏуэу дыщытын хуей. Умар радиаллаху анху и хъыбарри фощӏэж абы теухуауэ. Дэ Аллаху Теалэм иухам ди щӏыбыр хуэдгъэзауэ, Аллаху Теалэм иухам, и ухыныгъэм ди гупэр хуэдгъэзауэращ жери. Мыбыкӏэ дыкӏуэми, мыбыкӏэ дыкӏуэми тӏури Аллахьым иуха, ауэ дэ зыгуэр длэжьын хуейуэ Аллахьым акъылрэ зэгъэзахуэу къыщытитакӏэ долэжь жиӏэу ара. Акӏэ. Зэ, зэ, зэ. Ара. Гупитӏ щыуа жытӏаӏэ мыбы теухуауэ гъуэща. Хэт ахэм я цӏэхэр къыхэт къыджиӏэжын? Къэдэрым теухуауэ. Зыр аль-Джабрие жыхуаӏэра? Ахэм сыт я еплъыкӏэ? А? Псори Аллахьым иухащ. А? Цӏыхур зыми хуиткъым. Мы къэдэрым теухуауэ щӏэныгъэншэу цӏыхур хэпсэлъыхьу щытмэ, иригъэлейуэрэ псалъэу щытмэ, ӏэмал имыӏэу е джабрит, е къэдэрит хъунущ жаӏэ. Тӏум яз. Ауэ абы теухуауэ къэкӏуар къыщыгурыӏуа, къыгурыӏуэу щытмэ, къелыну а щыуэныгъэм, а гъуэщэныгъэм. Аращи, аль-Джабрием я еплъыкӏэр цӏыхур зыми хуиткъым. Цӏыхур щӏыпӏэ кърадзыхам хуэдэ. Цӏыхур жьым кърихьэкӏ бжьэхуцым хуэдэщ жаӏэ. Мыдрейхэм сыт жаӏэр? Ауэдэу щыӏэн хуейм, ауэдэу щыту щытмэ, Аллаху Теалэм цӏыхум лей кърихыурэ жарикӏи щӏэпхъуэхэри дэнэ зыщӏидзахэр? Аль-Къэдэрихэр щыӏыххам цӏыхур езым, цӏыхум езым зыхуей дыдэр ищӏурэ зы ӏуэху, зыми ӏуэху къыхилъхьэкъым икӏи хихкъым, жаӏэ. Ику дэтхэм сыт жаӏэр? И кум дэтыр Аллаху Теалэм псори иуха, псори къигъэщӏа. Езы цӏыхуми зыгуэр къыхихыжыну, зыгуэр къыхэдэну, зыхуейр ищӏэну, ауэ дыи къыбгъэдилъхьа, ауэ ар зыхуейр Аллахьым, Аллахьыр зыхуейм икӏ. Мис ар абы зэримыкӏыр, абы и кӏуэцӏым зэритыр, мис ар къыдгурымыӏуэ ӏуэхугъуэхэм ящыщура, къыдгурыӏуэнуи хуэмейуэ, зэдгъэзэхуэнуи хуэмейуэ. Дэ къыдгурыӏуэн хуейуэ ди пщэ дэлъыр сыт? Мис мыр къыбгурыӏуэу щытмэ, утыншыну. Аллаху Теалэм уэ къыумылэжьа зэи къыптрилъхьэну, уэ умыщӏакӏэ зэи жэуап уигъэхьыну, уэ лей къуихыну. Мис ар пщӏэуэ щытмэ, дытынша. Дауэ итхауэ, дауэ ар зэфӏэкӏауэ сэ абы, абы теухуауэ жэуап дауэ зэрысхьыжыну жиӏэу а къомыр цӏыхум зэригъэзэхуэжыну. Ауэ щытми икӏи зыри укъащӏэну, ауэ сытми щӏыпӏи уратхэну. Абы зыгуэр щыщыӏэу ара? Мыкӏэ Аллаху Теалэм къигъэщӏауэ хъуам, ищӏэу хъуам, езым и ӏуэхущӏафэу хъуам теухуауэ арэзы ущытынуи абы зыри хэплъхьэну хуиткъым, ауэ мыдрей къекӏуэкӏым теухуауэ щыуэ егуэш жытӏа, къэхъухэм теухуауэ. Хэт ищӏэрэ, зым арэзы утехъуэну, зым арэзы утехъуэ хъуну, зым арэзы утехъуэмэ нэхъыфӏщ. Щӏэжыну жа? А? Фӏыхэм, ӏуэхуфӏхэм, ӏуэху дахэхэм, а диным къыщыкӏуахэм арэзы утехъуэну. Акӏэ. Мыхъумыщӏэ, гуэныхь зыхэлъхэм теухуауэ арэзы ухъуну. Гузэвэгъуэ теухуауэ арэзы утехъуэу нэхъыфӏщ. Ауэ арэзы хъу къыбжиӏэм абы шыӏэныгъэ, я нэхъ мащӏэ шыӏэныгъэ. Абы и лъабжьэм уех хъуну, абы и лъабжьэм уех хъуну. Иджы ахэр псори Алыхьым иухауэ щытщ, а иджыпсту жытӏахэр. Ауэ иуха пэтрэ арэзы узытехъуэ мыхъунхэр яхэтщ. А тэмэму зыщхьэщыхауэ къыбгурыӏуэнури, арэзы узытехъуэ жыхуэтӏэр мыбдеж къэхъура? Аллаху Теалэм иухара? Фэ лӏыгъэ фиӏэмэ зэвгъэзахуэ. طيب. Цӏыхум гуэныхь ищӏэну Аллаху Теалэм щитхакӏэ, а гуэныхь ищӏам теухуауэ жэуапи зригъэхьыжу сыт, жеӏэ зыгуэр. Нитӏэ жытӏара, жэуапри фощӏэ абы. Сыт абы и жэуапыр, Тимур? Хэт къыджызыӏэну абы и жэуап? Уэ езым къыхэпхыжурэ, цӏыхум Аллаху Теалэм къыхуиухар ищӏэкъым ӏуэхур щилэжьым и дей. Мыр Аллахьым къысхуиухакӏэ солэжь жиӏэу мыхъумыщӏэр илэжьу щытмэ, тэмэм абы илэжьыр. Захуэ ар? Захуэкъым, ар Аллахьым зэриухауэ дэнэ щыпщӏэр? Фӏыр иухауэ щыщытмэ, щӏы еплъыт. Аращи, ипэ иту абы ауэдэу цӏыхур бгъэдыхьэну хуиткъым. Ар цӏыхум къыгурымыӏуэу щыт ӏуэхугъуэхэм ящыщ зэригъэзэхуэну и пщэ дэмылъу. Къыгурыӏуэр сыт? Къыгурыӏуэр фӏы илэжьын зэрыхуейрэ, ӏей илэжьын зэрыхуэмейрэ. Умар радиаллаху анхум и хъыбархэм къыхощыж ар мис абыкӏэ фӏэцӏэфтыну, фӏэкӏыну, Умар и деж щыкӏуэцӏрыкӏын и гугъэу зыгуэр дыгъуауэ кърашэлӏати, ӏуэхур зэхэкӏа иужькӏэ Умар зыкъыхуигъазэри мобы бзаджэ гуэрт мор икӏи Аллаху Теалэм иухауэ а сэ злэжьа ӏуэхугъуэм теухуауэ уэ сэ жэуап сыбгъэхьыну ухуиткъым, жери икӏи. Бзаджэтэӏэ Аллаху Теалэм и унафэм упэщӏэмыувэ, ар Аллахьым иухат апхуэдэу къэхъунуи, арэзы абы техъуэ, жери. Уэри сэри арэзы дытегъахъуэ, жиӏэу къэхъуа. Нтӏэ сыт абы жиӏам? Ауэдэу къигъэна Умар? Къэбгъанэ хъун ауэдэ ӏуэхур? Абдеж щыжиӏари а ипэкӏэ жиӏам ещхьщ ар. Аллаху Теалэм и ухыныгъэм ди щӏыбыр хуэдгъэза щхьа, ди гупэри зыхуэдгъэзар Аллахьым иухара зэрыжиӏам хуэдэ дыдэу мыбдежым дей уэ Аллахьым иухауэ удыгъуауэ щыжыпӏэкӏэ, дэри Аллахьым иуха жытӏэнщи уи ӏэр пыдупщӏынщ, жиӏа. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, дэ абы ди ӏуэху хэлъкъым, дэ зэдгъэзэхуэну ди къалэнкъым. Дэ тщӏэн хуейр дощӏэ, жиӏэурэ. Уэ пщӏэн хуейр пщӏащи, дэри тщӏэн хуейр дощӏэ, жиӏэурэ. Цӏыхум ӏуэхуфӏ илэжьым, илэжьым, илэжьурэ и ажалыр къэмысыпэ ипэкӏэ ӏуэху ӏей елэжьыжри, жыхьэнэмэм макӏуэ, жери къокӏуэ хьэдис. Ара? Иджы цӏыхум цӏыхур щӏэупщӏэнкӏэ хъун ауэдизрэ ӏуэхуфӏ ищӏауэ Аллаху Теалэм хьа ауэдэу утыкум ар къринэрэ, хьа адэкӏи къыхузэпимыщэрэ, а къэнэжа тӏэкӏум Аллаху Теалэм ар хьа имыӏыгъыжрэ, къыщӏыдимыӏыгъыжрэ. Жиӏэ Аллаху Теалэм, дэ фӏы зылэжьым и фӏыр дгъэкӏуэдыжкъым, жерикӏи. Итщ Къурӏэным ауэдэу. Фӏы зылэжьам и ӏуэхуфӏыр дгъэкӏуэдыжкъым, жерикӏи. Дауэ иджы аятымрэ хьэдисымрэ зэрызэхуэтхьынур? И гум илъар аратэкъыми, абы хуэкӏуэжауэ ара, и гум илъам хуэкӏуэжауэ ара икӏи ухьэмдей. Аллаху Теалэм жиӏэр-тӏэ дэ фӏы зылэжьам и фӏыр дгъэкӏуэдыжкъым жиӏэр, фӏы зылэжьахэра зи гугъу ищӏыр. Мыбы фӏы блэжьын жиӏэр, ауэ сытмикӏи сурэту блэжьынуракъым, атӏэ уи гум илъымрэ уи ӏэпкълъэпкъым илэжьымрэ щызэтехуэм и дейра фӏыр фӏы щыхъужыр. Аллаху Теалэм и дей, дыдейкъым. Аллаху Теалэм и дей. Аращи, мыбы ауэдэу илэжьакъым. Мыбы фэрыщӏагъэм, мыр фэрыщӏагъэм зрихыу ищӏауэ ищӏар. Адэмрэ алейхьиссэламрэ Мусэ алейхьиссэламрэ зэдэуат жери щыӏэ хьэдис. Мусэ алейхьиссэлам Адэм зыхуигъазэри, уэ жиӏа, уэ мыхъуамэ, уэр мыхъуамэ дэ жэнэтым дист, жиӏащ. Уэ а пщӏэр пщӏэщ абы щымикӏи, жэнэтым дыкъребгъэхуа мы щӏы ӏейм уэр щхьа дытетщ, жерикӏи, мис апхуэдэу Адэм алейхьиссэлам зыхуигъэзауэ щыта Мусэ. Мусэ лӏо жиӏатэр, сэра зи лажьэ псори жиӏа? А? Адэм лӏо жиӏа? Адэм жиӏэр, до моего создания, если Аллах это предписание за 40 лет до моего создания, как я мог это уже не Уэ урысыбзэми узэрытыжами. Среджауэ Да, да, ара къыпщыщӏыкӏэ. Урысыбзэкӏэ фоджэ псомикӏи. Аращи, фи хьэдиси, фи аятри урысщ. А? Атӏэ, Адэм алейхьиссэлам сэ сыкъимыгъэщӏ ипэкӏэ ар Алыхьым итхат апхуэдэу зэрыхъунур, жери икӏи ар щыжиӏэм Мусэ алейхьиссэлам зыри жиӏэжакъым. Иджы мыбдежым дей упщӏэ гуэр къыхохьэ. Дауэ Адэм алейхьиссэлам гуэныхь сщӏэну Алыхьым иухати, сщӏащ? Жиӏэу ар щхьэусыгъуэ зыхуищӏыжри тӏысыжа, Муси алейхьиссэламри абы арэзы техъуащ. Ара абы къикӏыр? Хьэмэрэ сыт къикӏыр Адэм алейхьиссэлам жиӏар? Сыт Адэм щӏытекӏуар абдежым дей Мусэ алейхьиссэлам? Адэм алейхьиссэлам, урысыбзэкӏэ зыгуэр къыджиӏэнщ. Адэм алейхьиссэлам гуэныхь Алыхьым сэ сщӏэну къысхуиухати, сщӏэри, абы моуэ кърикӏуэжащ жиӏэу, ар а гуэныхь къыӏэщӏэщӏар, жыӏэмыдаӏуэ зэрыхъуар, абы щхьэусыгъуэ хуищӏуратэкъым Алыхь Тэхьэлам иуха. Атӏэ гуэныхьратэкъым щхьэусыгъуэ, щхьэусыгъуэ абы къихьыр, атӏэ къэхъуар жиӏэурат. Къэхъуар Алыхьым иухат апхуэдэу, къэхъуну жиӏэри. Гуэныхьракъым зи гугъу ищӏыр, атӏэ къэхъуара. Ар зы лъэныкъуэ. Етӏуанэрауэ, цӏыхум гуэныхь ищӏэрэ абы теухуауэ тобэ къихьыжрэ и тобэр Алыхьым ӏихыжмэ, уэ гуэныхь пщӏащ, уэ умыуэдащ, нэгъуэщӏу щытащ жыпӏэу, ухуит ар ебудэкӏыжыну? Ебудэкӏыжыну ухуиткъым, ари хэлъщ ӏуэху. Пегъэмбар алейхи сэлату уэссэламыр Алийрэ Фатӏимэрэ дей щӏыхьэри, Жэщым нэмэз щхьэ фымыщӏрэ жери яжриӏат. Фарз нэмэзкъым зи гугъу ищӏыр. Дэ псапэ нэмэз, псапэ нэмэз тӏэкӏу щхьэ фымыщӏрэ жери щажриӏэм Алий радиаллаху анху лӏо жиӏат ар, я Расул Аллах жиӏа, дэ мы ди псэр зыӏэщӏэлъыр Алыхь закъуэращ жиӏа, щыхуейм дей дыкъегъэуш жиӏа. Хуеймэ дыкъигъэушынщи дигъэщӏынщ, дауэ дэ ди унафэкъым ар. Щыжиӏэм, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам ар и жагъуэ хъуауэ, цӏыхур дэуэрейщ жиӏэ аятыр. Уэ кана л-инсану аксара шейин джэдэла. Цӏыхум дэуэныр фӏэфӏщ жиӏэр. Мис ар жиӏэурэ къыӏукӏыжащ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, Алий радиаллаху анхум жиӏар имыгъэзэхуауэ ара. Жиӏар зыгуэркӏэ пэж щхьэкӏэ, зыдыжиӏар къыздигъэсэбэпар а аятыр къемызэгъыу ара. Мис Аллаху Тэхьэлэ щыхуейм и дейрат дэ цӏыхур къыщыушынур, ауэ укъэушын папщӏэ зыгуэр уэблэжьын щыхуей, абы ухуеин хуей. Мис абы къыхуриджэрат дэ абы фелӏалӏэ, абы фегугъу, фыкъызэрытэджыжыным, фыкъызэрыушыным фелӏалӏэ, жиӏат. Дэ езыр дыкъэушыфынукъым, Аллахьым дыкъимыгъэушауэ жиӏат. Цӏыхум зы гузэвэгъуэ гуэр къыщеуэлӏам и дей мис ем хуэдэу щытщ, ем хуэдэу щытщ, ем хуэдэу щытщ, жаӏэ щӏэныгъэлӏым. Зыр абы къригубжьра? Къэгубжьри хэт игукӏэ къогубжь, хэт и бзэгукӏэ къогубжь, хэт и ӏэпкълъэпкъкӏэ къогубжь. Нэхъ ӏейр дэтхэнэра абы? А? Нэхъ ӏейр дэтхэнэра? Уэ плъагъура узыгъэшынэр? Узыгъэшынэри умылъагъура? Цӏыхум и гумкӏэ къыщыгубжьым и дейрэ мис ара нэхъ шынагъуэ псом нэхърэ. И гумкӏэ зыгуэр къыщыщӏа къеуэлӏащи, Аллаху Тэхьэлэм хуэарэзы. Хьэ къызэпщӏащ, хьэ сэ си натӏэ къиптхащ, хьэ сэ къысщыщӏащ, мыдрейм хьэ къыщымыщӏарэ, мис апхуэдэу и гум зэрехуэ Аллахьым хуэмыарэзыуэ. Мис ар егъэлеяуэ шынагъуэ, цӏыхур диныншэ ищӏынкӏэри хъуну. Абы ухэӏэбыкӏыжу щытмэ, и бзэгумкӏэ хуэарэзыӏым Аллахь Тэхьэлэм. Жеӏэ зыгуэр мэшхыдэ, нэлат, ланэт зыгуэр псалъэ гуэрхэр жеӏэ. Лӏэныгъэхэм и деж щызэхэпх хабзэ псалъэхэр. Мис ар ар хьэрэм. Ещанэри ӏэпкълъэпкъ теухуауэ зыгуэр ещӏэ, зэрымыарэзыр къигъэлъагъуэу. Ищӏэр сыт? ӏэджи ящӏэ цӏыхум. Хэт и щхьэм еуэж, хэт и нэкӏум еуэж, хэт и ӏэпкълъэпкъым зыгуэр тредзэж. Мис апхуэдэр куэд ӏей щыӏэт. Ари хьэрэм. Ар зы лӏэужьыгъуэра. Етӏуанэ лӏэужьыгъуэр абырэ нэхъыфӏ, абы хэӏэтыкӏа теувапӏэрэ шыӏэныгъэ зыхэзылъхьэфрэ. абы теухуауэ. Мис ар ӏэмал имыӏэу цӏыхум хэлъын хуей гузэвэгъуэм теухуауэ. Абы и щхьэжкӏэ сыт щыӏэр? Арэзыныгъэра, Аллаху Теала уэ щыбухакӏэ сэ сыарэзыщ абыкӏэ жиӏэфынра. Ауэ абы и щхьэжкӏэ иджыри зыгуэр щыӏэ? Сыт щыӏэ? Аллаху Теала фӏыщӏэ хуэпщӏынра гузэвэгъуэм теухуауэ. Ар гъэщӏэгъуэна? Я Аллахь, фӏыщӏэ пхузощӏ мыуэдэ гузэвэгъуэм щхьэкӏэ. Лӏо щӏыхуищӏыр? А гузэвэгъуэм-тӏэ езым и насыпыр къыхэкӏынкӏэ хъуну, езым и ехъулӏэныгъэр къыхэкӏынкӏэ хъуну, и гуэныхьхэр абы дэкӏуэдыну, и псапэхэр абы игъэбэгъуэну, жэнэтым ихьэным ар щхьэусыгъуэ хуэхъункӏэ хъуну. Ауэдэм теухуауэ Алыхьым фӏыщӏэ хуэщӏыпхъэ. Ауэ ар мыбдеж щылъ закъуэ. Хьэдис щыӏэ, уз зэрыцӏалэ жыхуаӏэр ауэдэ щыӏэкъым жиӏэу. Ауэ доплъри уз зэрыцӏалэ щыӏэщ, ара? Нтӏэ дауэ къызэрыдгурыӏуэнура? Уз зэрыцӏалэ жыхуаӏэр ауэдэ щыӏэкъым. Ауэ щыӏэу къыщӏокӏ. Лӏо ауэдэ щӏыжиӏэр, алейхи сэлату уэсселам. Иӏэ къыжыфӏэ абы и жэуапыр. Ар къыджевмыӏауэ зыщӏыпӏи фыкӏуэну. Псоми яхуиухауэ дэ узыр. А? Псоми яхуиухауэ дэ узыр. Дауэ псоми зэрахуиухар? А? Алыхьым иухамэ зэрыцӏалэр узыр зиубгъуну, Алыхьым имыухамэ зимыубгъуу къэнэну. Уз зэрыцӏалэ щыӏэкъым жиӏэм алейхи сэлату уэсселам къригъэкӏыр узыр езыр-езыру ӏэпхъуэкъым жиӏэурэ зыгуэр ицӏалэкъым, атӏэ абы ар нэгъуэщӏым хыхьэн папщӏэ лӏо къэхъун хуей? Ар Аллаху Теалэм иухын хуей. Аллаху Теалэм иухауэ щытын хуей, езыр-езыру къэхъукъым ар. Аращи, Езыр-езыру цӏыхур зэрыцӏэлэжу, е ӏэщыр, псэущхьэр зэрыцӏэлэжу, мис ауэдэ уи ауэдэ фӏэщхъуныгъэ уиӏэ хъунукъым, жиӏэурэ. Ар нэхъри къыбгурызыгъаӏуэр сыт? Къыбгурызыгъаӏуэр ӏэщ здэщыр къащти, псэущхьэр къащти, зыми хэмыхьэххэу, зыри къылъэмыӏэсыххэу узыр, ауэдэ уз къыщеуалӏэ щыӏэ. Ара? Щыӏэ? Зыхуэпхьынур умыщӏэу, къыздикӏар дэнэ жыпӏэу. Мис абы къыбгурегъаӏуэ ар Алыхь Тэхьэлам и дей къызэрежьэр. И япэ дыдэ а уз зэрыцӏалэр къыщежьар. Дэнэ къыщежьар? Аллаху Тэхьэлам ауэдэу къигъэщӏауэ ара. Армырамэ сыт жиӏэр алейхи сэлату уэсселам? Уз зэрыцӏалэ гуэр къызэуз цӏыхум плъэгъуауэ щытмэ, Мыдэ аслъэн щыплъэгъуам дей узэрыщӏэпхъуэм хуэдэу щӏэпхъуэ, жери. Щыӏэщ апхуэдэ. Гъунэгъу зыхуумыщӏ, жери. Мис абы къыбгурегъаӏуэ абы и уз зэрыцӏалэу, абы теухуауэ уэри уицӏэлэнкӏэ зэрыхъунур. Ауэ уицӏалэми дауэдэу узэрицӏэлэнур? Алыхьым и унафэ. Аращи, дэ тхуэщӏэр тщӏэн хуейуэ ди къалэн ауэдэм и деж. Уэла хьамэтэ, жери къокӏуэ. Мис а бзу. Бзуур жьынду жыхуэтӏэра? Жьынду адыгэхэм яӏэщ ар. Жьындум щошынэ цӏыхухэр. Ара? Жьындур къакӏуэрэ гъунэгъуу къытетӏысхьауэ щытмэ, абы и гум фӏы илъым, ара? Абы гуахь. Ар хьэрыпхэми яӏэу щыта. А? Мис ауэди щыӏэщ. Хьэрыпхэм мис ауэдэ гъунэгъуу къытетӏысхьауэ къаджэу Жьынду къыщытетӏысхьам и дей яукӏа гуэр зыщрэ лӏэныгъэ гуэр мис ауэдэу щыщыӏэм и дей ар къыщӏэкӏуар мо лӏам и псэм къигъэкӏуауэ е и псэр абы хэт хуэдэу силъ щӏэжыхукӏэ мыбдеж сытетыну сыкъаджэну жиӏэу мис ауэдэу къаджэуращ жаӏэу ауэдэ фӏэщхъуныгъэ яӏэу щыта. Е ар къыщыджэкӏэ абдежым деж щыпсэу цӏыхухэм ящыщ зыгуэр хэлӏыкӏынуращ жаӏэу щыта. Мис ауэдэ фӏэщхъуныгъэ яӏэу щыта, дэри икӏи зи ди фӏэщхъуныгъэ нэхъ щӏагъуэкъым абы теухуауэ. Ауэ муслъымэным ауэдэ фӏэщхъуныгъэ иӏэ хъунукъым, абы епхакъым цӏыхум и псэунри и лӏэнри зыкӏи епхакъым. Ар урысыбзэкӏэ сыт жаӏэ Мухьэрбий? Урысыбзэкӏэ сыт абы зэреджэр, зыгуэр плъагъурэ? Дэ зыгуэр плъагъурэ? Зыгуэр хуэпхьыну. А? Щыгъупщэжа? Суеверие жыхуаӏэра нтӏэ? Джэду зэпрыжауэ щыщытмэ, дыкъэсыжа жари къагъэзэж тӏэм хьэтыркӏэ. Нтӏэ, цӏыпцӏэу щытын хуей. Мис апхуэдэрэ сытми куэд ӏей щыӏэ. Ауэ джэдур теухуауэ сыт жаӏэр? Кӏэщӏу. Джэдур зэпрыжауэ щӏыпӏэ щыкӏуэм и дей зы ӏуэху гуэр иӏэу кӏуэуэрэ ара? Мис апхуэдэу къыбгурыӏуэмэ, ӏуэхур тынш мэхъу. Уэ уи ӏуэху лъэпкъ зэрихуэм, абыкӏэ дзыгъуэ щыӏэщи, жэуэрэ. Ауэ дауэду мыхъуауэ щытми, ахэр къыдгурыӏуэ пэтрэ цӏыхум и гум зыгуэр къэкӏынкӏэри хъуну. Машинэкӏэ здэжейм гъуэгум джэду фӏыцӏэ зэпрыжа. Зыри уигу къэмыкӏыхыу зэпрыжыфыну хьэмэрэ? А? Дауэ пщӏэну? Сыт жиӏар? Нтӏэ, аращи, ауэдэм и дей джэду фӏыцӏэ зэпрыжауэ щыту щытмэ, къэбгъэзэжрэ укъэкӏуэжауэ щытмэ, уэ ширк блэжьауэра? Ара? Ширкым щыщ абы щытмэ, щхьэусыгъуэ Алыхьым имыщӏа щхьэусыгъуэ пщӏа. Ауэ къыумыгъэзэжу укӏуэцӏрыжа, ауэ уи гум зэрехуэ. Ар сыт зыхиубыдэ? А? Уэсуэсэ, атӏэ, ар икӏи ӏэмал зэриӏэкӏэ абы щыхъума ухъуным теухуауэ Алыхьым уелъэӏунуи, абы зыри зэремыпхам зедгъэсэн хуей. Жылэм узыфэ къахыхьа иужькӏэ щӏэпхъуэ хуэдэу жыпӏакъым. Наоборот, удэкӏ мыхъуну апхуэдэу Къурӏэным къудей къыщыкӏуэ зыгуэр. Хьэуэ, ну, вообще жылэм ухэкӏ мыхъуну узыфэ къахыхьа нэужькӏэ жылэм ухэкӏ мыхъуну апхуэдэу. Дэ зи гугъу тщӏар Умар ищӏара? Умар и щӏыбыр къигъазэри кӏуэжатэкъэ Мадинэ, мис апхуэдэу жиӏэурэ. Армырауэ, уэ уздэс щӏыналъэм псоми зэщыжыфынукъым. Къалъэӏэсауэ, уэ абы уахэкӏыр нэгъуэщӏым уахыхьэм нэгъуэщӏыр пцӏэлэнкӏэ ауэдэ шынагъэ щыӏэу щыщытым и дей уахэкӏыну ухуиткъым. Арауэ зи гугъу пщӏыр. Ар дохутырхэм нэхъ я ӏуэхуу щытщ. Мыбы мыбы уикӏрэ мыдрейхэм уахыхьэу щыщытмэ, абыхэм я зэран ебгъэкӏынущ, жаӏэу, мис апхуэдэу щыт. Мыбы ухэту щытмэ, нэхъ укъелынкӏэ хъуну жаӏэу. Модрейхэри нэхъ къызэтенэнущ жаӏэу, мис апхуэдэу щыжаӏэ щыӏэ. Аращи, дохутырхэм къахуэгъэнэн упщӏэу щытщ. Нобэ зэхэтхами сэбэп Аллахьым къыдигъэкӏ. Уэ саллаллаху уэ сэллам аля набийна Мухьэммэд, уалхьэмдулиллахи раббил аламин.